Налат санга, эзилген къолан къагъыт. Къачан джашарыкъма мен сени табып? Сен ненча шуёхумдан айыргъанса, кёп иги затдан юлюшсюз къойгъанса, табылмай ненча ишими ойгъанса. Кёрюп болмайса къачан да джарлыны, бырнакъ этерге аямайса аны, байны уа джанынг кибик да кёресе. Аны эркелейсе, оноу бересе. Намыссыз болса да, намыслы этип, бийик чинтикге олтуртаса элтип. Терс айтханын да тюзге санатаса. Тюзлюкню, адамлыкъны да сатаса. Сенсе бетсизлени тёрге ётдюрген, гюнахларын кечип, бийик кётюрген. Барын къатышдыргъан да сен, налатса, бизге, палахха, джаратылгъан затса. Эслеп джюрют, мен ахчама, бир аманма, бир ахшыма, бир къулунгма, бир бийингме. Сени ашынг, кийимингме, джашаргъа джылы юйюнгме. Менсиз джашау эталмазса, джол джюрюп да кеталмазса, сирнек топ да алалмазса, адамгъа да саналмазса. Санга киши намыс этмез, тилегинги да эшитмез. Юсюнгден гюнахынг кетмез, сёзюнг чапыракъдан ётмез. Ахчада адамлыкъ джокъду, акъыл а бютюн да угъай. Алай андан къуру болсанг, хар затдан къалырса къурлай. Сюйсем, сени баш этерме, бийикге алып кетерме. Арт бурсам а, абынырса, аякъ тюпде табылырса, душманынга джалынырса, керексизге къабылырса. Шуёхума мен шайтанны бирде, шапасыма аны. Сен мени артыкъ кёп этсенг, чегинден оздуруп кетсенг, акъылынгы тас этерсе, манга къул болуп кетерсе. Ахчаны орнуду бохча. Капек алмасын арт борчха. Ичи да болмасын къуру, узалмасын налат уру. Насып берсин иесине, тартмасын аны терсине. Башда акъылдан бохчада ахча кёп болса, осалды. Ишни онгмазын бил анда, ахча телиге ажалды. Къаллай толу бохчадан да башынгда акъыл мажалды. Жюгенни акъылдан бохча сыйырса, терсине тартыр, элтер къарангы агъачха. Не арбангы тёрден атар. Сатыуну мюлкюдю ахча, ышанма, сени да сатар. Ахча чыкъгъынчы бохчангдан, акъыл аслам болсун, ангыла. Айтмайма, жарлы жаша деп, не къадар да эт ахчаны. Жаланда акъылынгдан кёп этерге кюрешме аны. Бу китапха «Назмула» деп аталгъанды бек сыйлы ат. Къыйналмагъыз назму излеп, жокъду ичинде аллай зат. Автор да табалмагъанды. Кюрешген да болмаз излеп, неда букъдуруб салгъанды, ёчешеме, табыгъыз деб. Назмула узундула бек, магъаналары уа къысха. Аланы биреу окъур деб, бир да болмагъыз гурушха. Тенгим, сени бу китабынг медицина романды. Жукълаялмай къыйналгъаннга биринчи жукъу дарманды. Дагъыда бир тамашасын айтайым бу романны. Саулай окъуб ким чыгъалса, баш жигити олду аны. Игиди, айыбы болмай, бу китабынгы ал жаны. Башлагъандан ары саулай урласанг эди уа аны. Бек осал поэт кимди деб, даулаш башланнганды бир кюн. Бирер, экишер поэтни атын сагъындыла хар ким. Биреу Пушкин деб тохтады. Ол даулашханланы барындан да Пушкин осалды, Б кёчюрсе назмуларын. Кесинги Кязимден аз да кем этмезлерин излейсе. Экигизни арагъызда башхалыкъ бек азды дейсе. Тюз келгенди ол эсинге. Сизде башхалыкъ азданды. Сен жазаса бир кесинге, ол башхалагъа жазгъанды. Сен озаса экигизни башхача тенглешдиргенде, сени китапларынг эркин табыладыла тюкенде. Къалай эсе да бир элде, кюнчыгъышда къызыу жерде, ёсгенди къарагъач терек. Анга къууанып тёгерек, жассы таш да барды анда, терекни ауанасында. Къайнатхан къызыу кюнледе, артыкъсыз да жай чилледе, жолоучу элли да келип, алайны жаннетча кёрюп, салкъыннга баш атадыла, солургъа да жатадыла. Ол жассы таш а, жассы таш. Хар затха да ол кибик баш, къубулады, кериледи, бары ыспасны, махтауну жангыз кесинде кёреди. Акъылсызгъа ол тёреди. Кертиди, келгенле аслам олтурадыла ол ташха. Нетсинле, жокъду сора олтурур жер андан башха. Ай, бу терек болмагъанда, адам аслам келлик эди. Ачыкъ жерде орналгъанда, мени ким да кёрлюк эди. Намыс, сый да берлик эди, деп ахтынады къонгур таш. Терекге уа бермей кёз-къаш. Душманынача къарайды, ачыуланады, къаргъайды. Бир кюн элни адамлары ол терекге эс бурдула. Къонгур ташны жарсыуларын эшитип затмы турдула? Аны къобарып атдыла. Орнуна узун шинтикле келтирип, тап орнатдыла. Андан бери жассы ташха бир киши да эс бурмайды. Жангыз къаргъаладан башха биреу барып олтурмайды. Не болду деп да сормайды. Ташны айтсакъ да, адамны юсюнденди сёз. Билебиз, биреуге келген махтаугъа кесинг къошханнга кюлебиз. Къаллай аламат затны да тюз хайырлана билмесенг, башынга жараталмазса, амалына тюзелмесенг. Бир жол мен да эшитгенме аллай тюрлю бир хапарны. Сюйсегиз, айтып окъуна берирге боллукъма аны. Къалай эсе да, чыракъны юсюнден хапарланы кёп эшите тургъанды айыу. Жарыкъ этип къояды деп кечени кюндюзча ариу. Хауа чыракъгъа кесини кёзю да бир илиннгенди, баям, орамда кёргенди. Адамла аны юйде да жандыргъанларын билгенди. Бир кюн а аллайны тапмай къоймам деп, чыгъып кетгенди. Куркасын жарыкъ этерге анга да заман жетгенди. Кёп да излемей орамда ол хауа чыракъны кёрдю. Терекге ёрлеучюсюча, бийик чыпыннга ёрледи, юздю да алды чыракъны. Къарыу болса, акъыл неди? Чыракъны къолтукъгъа къысып, куркасы таба ашыкъды. Жёге къабукъдан бау эшип, чыракъны куркада такъды. Ары буруп да кёрдю, бери буруп да кёрдю, бийикге да кётюрдю, алай чырагъы жанмайды. Куркасы да жарымайды. Чыпынын излей болур деп, бир къазыкъ да орнатханды, юсюне бау да атханды, тилеп, жалынып да кёрдю, къычырып да бир жиберди. Менден къоркъа болурму деп, куркадан чыгъып да къайтды, билген ариуун да айтды. Болмагъанда ачыуланып, тартып алып, суугъа атды. Неге керекди чыракъ деп, къарангы куркада жатды. Кёп тюбейдиле ишлемей, аперимлик излегенле. Иш къатында дауур этип, къаты ишледим дегенле. Аллайны кёрген болурсуз. Тюшюрюрсюз эсигизге. Керек эсе уа, аллай бир хапар да айтайым сизге. Бир жол машина жайлыкъдан элге атланды, сют алып. Чибин да аны юсюнде сют тамчыгъа жухун салып. Чыкъды жолгъа, не этеди, керексиз жайлыкъда къалып. Машина уа бара барып, суу болгъан сызгъачыкъгъа киргенлей, эки арт чархы тыгъылдыла да балчыкъгъа, тохтады андан чыгъалмай. Чархлары тырнакълаялмай. Гюрюлдейди, къалтырайды, моторунда суу къайнайды. Итинеди артха, алгъа, чыгъалмайды къургъакъ жолгъа. Ол сагъатдан бизни чибин татлы жукъудан уянды. Женгил учуп, машинаны тёгерегине айланды. Капотха къонуп, бир кесек аны юсюнде да чапды. Кабинагъа кирип, анда шофёрну бурнундан да къапды. Мыялагъа да олтурду. Шофёрну баш бармагъына къонуп, рульну да бурду. Къысхасы, даурун къоймай, гузаба этгенлей турду. Кюреше кетип, машина ахырда балчыкъдан чыкъды. Чибин а аперимликни кесине алыргъа ашыкъды. Турлукъ эди, мен болмасам, машина былайда батып. Бек къаты кюрешдим аны чыгъарыр ючюн, жан атып. Да сиз кесигиз да къарап тургъансыз, барын да кёрюп, мен къалай кюрешгеними, бары къарыууму берип, кётюрюп, тартып, теберип, не этсем да, машинаны балчыкъдан чыгъарып алдым. Энди солургъа боллукъма, къыйналсам да, жолгъа салдым. Машиналагъа чибинле болушмайдыла, билебиз. Хайыры тиймей бошуна къычыргъанлагъа кюлебиз. Айтхан чибинни этсек да, адамланы эсгеребиз. Аллайланы биз бюгюн да хар атламдан кёребиз. Къалай эсе да бир жерде оноучу болгъанды эшек. Аладан да тюшедиле оноучугъа иги кесек. Ол да бириди аладан, тамисилле жазылгъанладан. Кесине орунбасаргъа кирпини сайлап алгъанды. Аны акъыллы иши да сёзсюз жангыз ол болгъанды. Анга акъылы жетгенди, баям биреу юйретгенди. Шинжили болса да, кирпи эслиди, биледи ишни. Аллай орунбасар бла иши барлыкъды кёкбашны. Анга кереги да олду. Эшек билген арба жолду. Кёкбаш, тамырдан да тоюп, ойнап айланады тёшде. Кирпи уа танг жарыгъындан кюн батхынчы дери ишде. Ишлейди башын кётюрмей, тап бир солуу кюн да кёрмей. Хар ишин ол тындырады, кёкбаш а къоз сындырады. Аны ючюн а махтауну барысын да ол алады. Кирпичикни уа аты да сагъынылмайын къалады. Аны не сейири барды? Аллай иш азмы болады? Кёкбаш дайым махталады, газетледе жазылады, саугъала зат да алады. Кёзге чыгъып сёлешеди, сёзю акъыл юлешеди. Кирпи нени жазып берсе, аны окъуп кюрешеди. Бизни кёкбаш артдан артха аллай жашаугъа юйренип, махтауну, ыспасны барын кесине тийишли кёрюп, кирпини бир-бирде шинжи чанчханын къыйын кёрюнюп: «Да тохта, бу шинжили зат нек къатышады ичиме? Бир жумушакъ орунбасар нек алмайма мен кесиме?» — деди да, ол кюн окъуна кирпини ишден тайдырды. Кёп сагъыш этмей, къоянны аны орнуна айырды. Къоян керти да жумушакъды, эшекча уллу къулакъды. Барыбыз да ахшы билген, аты айтылгъан къоркъакъды. Ол себепден кёкбаш айтхан затха сёз къошмазгъа сакъды. Болса да, саулай стауат, уллу сейирге къалгъанды. Акъылманнга не болгъанды? Оноучубуз бузулгъанды, акъылы къайры кетгенди, бир тюрлю болуп къалгъанды. Баям, ким эсе да анга бир аман хыйны этгенди. Алгъын ол чыгъып сёлешсе, сюйюп тынгылаучу эдик. Хар затны юсюнден акъыл сёзюн ангылаучу эдик. Энди уа аузундан чыкъгъан бары тели-мели затла, дейдиле тууарла, атла. Ол эшек эди къачан да. Энтта алайлай къалгъанды. Кирпичикни хайырындан акъыллыгъа саналгъанды. Кёкбашча оноучу бизни стауатда да болгъанды.